IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni sa Nicolas Vice Mayor Napoleon Hernando nga umanamong isuna iti gakat ang Mapostpone ti barangay and sanggunyang kabataan eleksyon. Basar ti impormasyon ket ilunglungalong daytoy ni Senador Amy Marcos ket imbatad na iti statement da at ipod ang mausar kuma iti daytoy ket may panlaingen iti pangtulong kadagiti tattao iti panawin ti krisis. Personally, Lawrence, agad umanamong di gakat ni Senator Amy Marcos kunana diti magastos nga bilyon-bilyon na piso pantay lagan iti recovery tayo iti diti fuel crisis tayo. Mainaig iti daytoy ket imbatad ti Vice Mayor ang may basar kadagiti nagsalsaludsudan da ket okay laeng kadakwada may extend da manen kaputa dadto metpay umay atawen ang maituloy iti eleksyon. Ket anyway, 1 year mo nabalin na i-yuray iti next year din yung eleksyon. So personally, mabalin kan okay mo na may postpone. Kabayatan na agpapan ka na gito yung gundaway ket burbur tsapay lang iti kaduan no apay asaan ang maituloy iti eleksyon ket dito ang nagugudwada iti reaksyon. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.